Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonsoir zot tout, ébin bonjour pou sèt lé la zourné. An tou ka, nou, zordi, nou, le soir, nou lé dan lémisyon Plaisir Créole sur Kanal Austral é sur Piment TV. Kom dabitid, zot i koné, tou lé semèn, i rat pa, in, na toujour nout émisyon ki atir pa mal de jan é bokou, bokou, bokou de moun i vé fé la kuizine. Zordi, se soir, pardon, in, nou na énorméman de jan ki vien de trè loin, ki vien de lot bout de La Réunion laba, é sa kuiziné pou nou dan in anbians trè, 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 trè konvivial. Alor, se soir, sé krevèt o kréson, sé poulé o pti poi, sé masalé légim, parske nou nora osi dé jan ke lé véjétarien ou véjétalien isi se soir. Nou nora pa mal de jan. Nou na dé jan de Saint-André, nou na dé jan de Saint-Louis, nou na dé jan de Saint-Pierre, nou na dé jan in ti pé de partou, de Sainte-Suzanne, par égzanp osi. É tousa, sa fé la kuizine se soir. Alor moin, se soir la, brèv de komantèr, mi sa pa koz in bonpé, in, mi propoz azot tout suit d'alé voir banna, i vien d'arivé la, mi repas par isi, mi voi banna a koté, nou koz in ti pé èk banna, épi apré nou démar la kuizine tout suit. Lé bon ? Alé, nou sava. Oté, mé kosa zot i vien fé kaz demoun le soir konmsa, zot ? In ? Nou fé in ti kari. Nou fé in ti kari. Bin. É koman sa se fé, nou fé in ti kari konmsa le soir ? Ah, bin. Dabitid i fé sa la zourné, non ? In ? In. Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Yannick. Yannick. Le kuizinié. Ah, ou kuizinié ? Ouais. Ou va di anou talèr kosa ou fé alor. Lé bon, pa de sousi. Akoz ou mèt kaskèt tord konmsa, ou ? In ti stil, sa. Ah, in stil, alor. Ou lé dan style. Bin voilà. In ? Ou pa ni tousèl, na pa de moun, non, in ti pé de moun, ouais. Madam la. Moin sé Josette. Josette, koman i lé, Josette ? Lé la, lé bien. Ah. Oui. Ah ouais, mi voi ou bien, na in bèl limièr la. Ah, bin oui. Éblouisant la, konmsa. Fé pèt la form, kosa ou vé fé ? Fèt la form. Ou pa shé koifèr zordi ? Non, sé moin mèm ki koif amoin. Ah, bin, ou lé zamé vni isi avèk pa soi mèm, ou koné. Mèrsi. In, voilà, voilà, voilà. É zordi, ou la osi fé la kuizine ? Bin, mi donn mon dé kouzin in ti koudmin. Ah, dakor. Alor, donk, sé ki le kouzin, se gran momon lété la, la ? Bin, le dézièm. Le dézièm ? Sé Christy. Ah, bon, dakor, alor, é ou na in piercing, lé inprésionan, in, sé mal sa ? Ah oui, té fé bien mal. Ah bon, alor. É, mi sa voi in pé, na in paké de moun dèrièr laba. É, kosa zot i fé, zot ? In ? Kosa tout sé madam la ? Ba, ti lé kuizinié, i pas avan, si té, amoin, mani an dékorasion, an fin de kont, in. Ah bon ? Bin oui. Dékor koi ? Ou lé la seriz sur le gato ? Voilà, exactement. Ah, dakor. An fin de kont, moin, mi akonpagn, voilà. Ou lé aspèr kui. Sé sa ? Mèt le pié, koman i di ? Sou la tab. Sou la tab. Ah, dakor. Alor, bin, mi lès aou alé mèt le pié toujour, alor, in. Mèt inn apré lot, in, mèt pa lé dé d'in kou, in, parske apré i pèrd lékilib, i tonm, in. Mé ouais. Parske la, na dot pèrsone osi, la, la. Sé ki sa, bann demoun la ? Bonsoir. Angélique. Oui, Angélique, oui. In, ou na in zoli kolié, Angélique. Mèrsi. Ah, ousa ou sort, ou ? Atann, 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 atann. Ah, out moun d'ou ? Mi na plizièr landroi, an fin de kont. Ou lé SDF ? Ouais, voilà. Ah bon, ou abit a kèl landroi ? Voilà, exactement. Ah, dakor, mi koné in moun konmsa. Trois-Bassins, oui, lé Trois-Bassins orijinèr. Trois-Bassins ? Voilà. Trois-Bassins, sé super sa, in ? Sé la sèl komine ki komans du battant des lames au sommet des montagnes. Exactement. Voilà, voilà. Bienvenue alor. Mèrsi. Ah, ou fé kui pa ou ? Non, aspèr kui osi ? Bien gardé. Sa sé bien kréol sa, bien gardé. I di pa bien regardé, bien gardé. Bin oui, fo bien espioné, voilà. Bien espioné alor. Voilà. Alé, Julie. Oui. Alor, Julie, ou vien d'ou koi ? Di pa moin, mi koné. Ba voilà. Saint-André. Oui, voilà. Oui, parske na toujour in malbar Saint-André, in malbarèz Saint-André. Sé sa. Sé sa, oui. Ouais, ouais, ouais. An tou ka, ou na in zoli sourir. Mèrsi, sé zanti. In zoli poin sur la tèt. Anfin, sur le fron, excusez-moi. Mèrsi. É ou, koi ou fé dabitid, ou ? C'est-à-dire ? Ou kuizine ? Oui, sa va. In ti pé ? Oui, in ti pé kan mèm. Spésialité, sé koi ? Masalé. Bin, étonré pa moin, in. Parske malbarèz i fé ot shoz. Ok, alor, nou nora lokazion talèr d'an reparlé, in, de se masalé la, parske nou koné pa si na masalé zordi, mé ou manz de tou. Oui, mi manz de tou. Mé bon, nou retrouv in instan. Ok, sé bon. Parske na paké de moun ankor la. Mé ou na in semi rasta ou in vré rasta ? Ah bon ? In ? Rasta. In rasta tou kour ? Bin, rasta tou kour, bin. Ah bon, alor, ah, ousa ou sort, sort loin, ou ? Sort La Plaine. La Plaine. Bin, Saint-Paul. Ah, La Plaine Saint-Paul, kan La Plaine, mi kroi, La Plaine des Palmistes, La Plaine des Cafres, laba, moin. In ? Plaine Saint-Paul. É aou, ou kuizine osi, in ? Non, amoin, mi vni kom an tan ke akonpagnatèr avèk bann dalon. Ah, dakor. Na pa ke d'aspèr kui la zordi, alor, in ? Ah oui. Lé bon, alor. Zoué in ti pé gitar pou nou talèr ? Bin, ou amèn la gitar ? Bin, ma amené, ma éséy zoué. Kisa i shant ? Ah, lo santèr la. Ah, lo santèr la, hein. É lo santèr, ou fé sant ki, ou ? Ah, nou, nou fé sant Apollonia, nou fé sant Cassia, nou fé sant Jean-Paul Amilcaro. Ah ouais. La, nou la désid zordi de vni avèk banna. Banna i fé la kuizine, anou, nou lé in ti pé manèv. Hein ? Nou éséy ash in pé lo poulé, ash in pé lo bann zépis. Ouais, ouais. Apré, sé a la fin, nou va mèt in ti lanbians, konm di banna, nou va mèt in ti pé piman su la Kanal Austral. Dakor, alor, OK, alor. É lo pla, sé koi, la, zordi, la ? Lo pla ? Dé krevèt o kréson, ma antandi, oui, krevèt o kréson, épi apré, poulé ti poi. Poulé ti poi. Sé, mi èm sa, poulé ti poi, hein. Ah. É sé ki, sé koman, laba la ? Hein ? Vien, vien, sort dan lo fénoir, rant dan la limièr. Hein ? Bah, moin sé Jean-Claude. Ah ben, Jean-Claude, parèy ke moin, alor. Mé parèy ke ou mèm. Parèy ke moin, hein. É, ah, ou sa fé kui, ou ? Ah, moin, aspèr kui mèm. Ah, moin sé lo shèf d'ékip. Ah, ou sé lo shèf d'ékip dé aspèr kui. Voilà. Ben, lé bon, alor. Donk, mi amenn banna é sé moin ki komann. Ouais, ouais, sé ou ki komann. I pé, i gingn. Hein, i gingn, i gingn, i gingn, pa de problèm. Zot i di kosa ou fé, i paré ou sort galé, lé vré ? Ben, oh, mi vé dir, moin lé pa lo shèf santié, moin lé responsab, mi vé dir, lo responsab pou rod galé, mi amenn lé pèl, lé kamion, tout, épi rod galé, voilà. Bon, di anou, la pran in ti pé pou nou ? Ben, néna galé isi, i mank dan lès. Waouh ! Hein ? Mé bon, voilà, alor, fé in ti tour par isi, alor. OK, alor, ben, sa Calix, sa. Donk, Claude, koman i lé la ? Kosa ou fé par isi, ou ? Ben, mi kroi pa, é... Ou la vi la limièr la vni ? Ben, ma vi la limièr, la rantré. Dé Jean-Claude la di amoin vien fé karé. Ah, dakor. Donk, sa fé, mi kroi pa. É bon, de tout fason, isi, mèm si ou voi pa la limièr, ou rant, ou. Ah, ben, bien sir, bien sir. Ben, ou pa ni tousèl. Hein, ben, nana Dani, nana Laetitia. Eh, kosa sé bann moun i rès loin laba, la, parske la limièr lé mié. Laetitia, oui, bonsoir. Ou lé bien ? Oui, sa va bien, mèrsi. Ah, ou la vi la limièr rantré ? Oui, parèy. Ouais. Ma suiv mon kopin, Calix. Donk, di amoin sa kuiziné, donk moin dèrièr. Ah, ou dèrièr ? Ah oui. Voilà, voilà, hein, nou nora lokazion de parl in ti pé talèr de sak ou fé, de tout sa, hein. Mé an tou ka, bienvenu se soir dan sèt émision de kuizine. Ben, mèrsi bokou. É ou manz pa la viann ? Mi manz pa la viann. Ou manz pa poison ? Mi manz pa poison. Ou manz pa dé zèf ? Eh ben non. Ah, ou sé touzour sink frui é légim. Mi éséy. Donk, Calix, ou sa fé in ti pla in pé partikilié, non, mé sé aswar, sé sink légim, in frui. Sink légim, in frui. Létshi, néna, sé pa problèm. Sink légim, zariko, navé, obèrzine, brinzèl. Brinzèl. Pomdetèr. Voilà. Ben. Hein ? É néna in not sitrouy. Ah, é tout sa an masalé ? Ben, apré létshi, lo frui. Lé bon, alor, OK, alor. Ben, mi lès azot, mi sa oir lo marmay lé laba, néna in bon koup de shové, sa. Dani, koman i lé ? Sa va ? Dani Virapatrin, ou la fé in koup de shové ésprè pou lémision se soir ? Ah, ben oui, oui, sé shanz in ti pé. Mé bon, an tou ka, bienvenu. Mé an tou ka, ou lé touzour bienvenu parske ou lé pa tro loin épi ou koné la mézon, hein ? Oui, ben, mèrsi déza. Mèrsi déza pou linvitasion. Dakor, alor. É, ben, nou va voir la suit laba, hein. Lé bon, alor. Hein, ou va donn in ti koudmin Calix. Ah oui, mi donn in ti koudmin. Oka néna in ti dérapaz, oui. Koné, nou na touzour mèt la min a la pat. Lé titilèr lé a koté. Hein ? Ah bon ? I redrès la sitiasion. Ah, mé sé bien, si ou voi sa konmsa, sé bon. I redrès la sitiasion, sa, non ? Oui, oui, oui. Mé bon, la kuizine, sa, ou koné sa. Oui, bon, nou lé abitié avèk la mézon, hein. Lé bon, alor. OK, alor. Ben, à tout à l'heure, Jean-Claude. À tout à l'heure. Alé. Alé. Calix, ou pa di amoin, néna in boug nou koné bien isi, la. Té, ben, Atouman la, sa, pa bezoin invité, sa. Nou lé ansanm, ben, moin, si invit pa moin. Arèt, Atouman. Koman i lé, Atouman ? Lé la, akoz bann i apèl aou Atouman ? Sa, Calix, i koné sa. Francis Dalama. Ouais, pou in foi, mi vien lo soir. Hein, dabitid, ou vien la zourné. La zourné, touzour la zourné. Koman i lé ? Lé bon, alor. Bon, Atouman, mi lès aou alé, alor. Lé bon. Hein ? Oui. Lé bon, alor, OK. Alé, Calix, ben, tout lé pré, alor, se soir, pou la kuizine ? Ben, tout lé pré, ben la, amoin, mi konpran pa, néna in boug i lèv galé, i kraz galé, de moin zordi, sé li i fé la kuizine, Jean-Claude Galé. Jean-Claude Galé, ben, akoz ou apèl Jean-Claude Galé, oh ? Hein ? Amoin, Jean-Claude Alexis. Ah bon, parske, ben, Jean-Claude Galé, parske dopi arivé, i apèl Jean-Claude Galé. É konm néna in kamarad i apèl Galé, oui, sé vré, hein, an plis, mon malé shantèr osi, hein. Donk, ma demandé sirtou lo non, hein. Alor, sé pa ou ki fé la kuizine se soir ? Non, amoin, mi amenn lo group, ouais. Ah, ou fé la kuizine ? Ouais, mèm pa moin, moin, mi lé la pou ash in pé, donn in koudmin, moin. In pé la salad. In ti pé la salad. Ah bon ? Atouman, ou fé pa la kuizine, ou ? Non, moin, touzour invité pou gouté, pou manzé, hein. Ah, voilà. Ben, in zour ou lot, fodra ou fé la kuizine. On va essayer, hein. Ah, lé bon, alor, OK. Ah, koman... Kèl zafèr ou gingn fé, ou ? Oh, pa gran shoz, hein. Sé vré, ou la vi in boug i gingn pa fé rien. Ouais, in kari bishik, in kari bishik. Voilà. Non, in kari bishik. Francis, hein ? Hey, in kari bishik. In kari bishik. Pa de problèm, in kari poison rouz. Mé mi koné tèlman lé rar lo kari bishik, sa, mi koné si Yannick Tongué la pa fé lo kari bishik, sa, sé pou sa. Apré lézot, non. Hein. Sé ou ki fé la kuizine ? Non, non. Ah, non. Mé ou kash dèrièr laba la, sé pa ou ki fé la kuizine, non ? Ah non, voilà, invité, moin, Jean-Claude. Ah bon, Laetitia, sé ou ki fé la kuizine ce soir ? Non, mais je vais aider. Tu vas aider ? Ouais. Julie, sé ou ki fé la kuizine ? Ben, on va aider. On va aider ? Bah oui. Ah, Angélique, c'est toi qui fais la cuisine ce soir ? Non, du tout. Pour une fois, on laisse les hommes. Pas non plus. Té, mé kisa sa va fé la kuizine ? Parske donk, ou di sa pa manzé, tout sa, pèrsone i fé pa la kuizine. Calix, kisa i fé la kuizine alor ? Ben, ou koné, Jean-Claude, ou koné bien, kan demoun i rofiz, mi di azot, zot tout asiz, hein, plis in pé légim, apré nou fé lo rès. Pou nou fé lo rès ? Ben, néna in boug ladan i fé la kuizine, li vé pa kozé. Hein ? Ah, li alor ! Ah bon ? É koman out non ankor ? Yannick. Ah bon, dakor. Kaskèt la mèt in ti pé droit, Esther, la, pou larivé sé tort. Hein, parske isi, mi koné demoun kan i ariv, kaskèt lé droit, kan i sava, kaskèt lé tort. Hein ? Parske la fine bien manzé. Hein ? Donk, oui, pa tousèl, parske ou sé la, lé kouzin, hein ? É lot kouzin osi lé. Lé la. Ah, lé la, koté. Na dé kouzin la, non ? Non, lé la, lé la. Hein, lé dé, ah oui, lé dé kouzin, voilà, lé dé kouzin. Alor, aprosh in ti kou la, ma bezoin koz in kou, in kou dan zorèy. Hein ? Ah oui. Ah, mi rant dan zorèy, hein ? La, la, dan zorèy se matin ? Oui. Lé bon, alor, lé bon. Alor, kosa ou sa fé kui pou nou aswar ? Ben, moin, sa fé in ti krevèt saté. In ti krevèt saté ? Ouais, an vèrsion kréol. Ouais. É saté, sé koi ? Sé in mo shinoi, sa ? Ouais, fason shinoi, oui. Ah, dakor, alor. Vèrsion shinoi, hein ? É apré, akonpagné avèk dé, troi ti légim, konm poivron, karot. Dakor. É apré, mi fé avèk in ti rougay krevèt, in ti rougay krevèt la kok. Ah bon, dan marmit, dan pilon, hein ? Pilon. Dan pilon, alor ? Ouais, dakor, amenn lo pilon ? Non. Non, non, isi, i kat pa. Lé bon, alor, hein. Ouais. Donk sa, sé out vèrsion aou, sa, hein ? Oui, la vèrsion. Mé apré, néna in ot vèrsion, parske ma vi bann poulé la, la. Poulé la kour, la foi laba. Daniel, nou remèrsi Daniel, la fine alé tié lo poulé dopi talèr laprémidi, hein. É sa, mi voi dé ti poiron a koté la, é konmsa, in afèr ke mi yèm, té, mi yèm, mi yèm, mi yèm, mi yèm. Poulé poiron, hein. Julie, ou koné, ou ? Oui. Hein ? Ou yèm poulé poiron osi, ou ? Ti poi. Poulé ti poi, ou yèm sa ? Oui, sa va. Ah bon, alor, dakor. La, kisa i yèm poulé ti poi isi, la ? Mé tout le monde. Bon, mé sa manz tousèl, alor. É kisa i fé lo poulé ti poi ? Ah, oui. Ouais, oui. Alor, sa, sé in spésialité, sa, out spésialité, ou koman ? Ouais, ben, sé plis kréol. Plis kréol. Mé sof ke la pa gingn la po, hein. La pa gingn la po ? Non. Ah oui, sé vré. Parske kan i gingn la po, i apèl sa ti poi manz tout, non ? Voilà, oui. Voilà, dakor. Ouais. Alor, épi apré, ah, ou sa fé la salad, ou di amoin ? Oui, mé sa fé in salad. Alor, sé koi la salad, la ? Ben, mi sa fé salad avèk konkonm, gro tomat, avèk janbon poulé. Avèk janbon poulé. Dakor. Apré, mi sa fé in pé kroustiyan, i manz avèk rougay dakatine. Dakor, alor, hein. É rougay dakatine, la, hein, sa, lé tipikman kréol, sa. Oui, nou va fé bri tomat, ouais. Dopi lontan nou manz sa, nou, non ? Bien sûr, oui. Hein ? Rapèl kan té lékol, dan tan lontan, té arèt koté in ti boutik, apré té manz in, rougay dakatine, dopin. Voilà, voilà, hein. É té kout 1 fran. Ah oui, sa fé lo prix. Konm la, si ou pran 2 éro, ou gingn pa. Ou gingn pa. Ah, ou gingn pa, alor, hein. Ah oui, dakor. Mé bon, ben, ékout, nou komans tout de suit, apré nou suiv lézot, hein. Apré, nou na kréson osi, mé kréson, sé pou koi, sa ? É sé pou lo krevèt. Sé pou lo krevèt ? Ouais, krevèt. Dakor. Donk sé in krevèt o kréson, alor. Ouais. Ah, dakor, alor, ok. Ben, lé bon, alor, mé sa va, Calix, hein, parske, Calix, hein, aou, an tan ke référan dan la kuizine kréol isi sur Kanal Austral é sur Piment TV, oui, d'apré ou, la, lo pla ke nou sa fé se soir la, koi, lé tipikman kréol oubien lé in pé a la fason kréol ? Ben, mi pans ke sé la manièr, défoi, nou aprann fé la kuizine, nou pran in ti pé shinoi, in ti pé kréol, fé in ti medley, in ti métisé. Voilà. Néna in ti kari métisé, mé i tonm kréol mèm, li. I tonm kréol mèm. Ben, hein ? Lé bon, alor. Ok, ben, lé bon, nou komans tout de suit, alor, hein ? Lé bon ? Ok, oté, on diré larmé, regard zot tout koman i lé la. Hein ? Néna in pé sa mèt o gard a vou dan in instan, non ? Nou komans ? Oui. Alé, lé parti, alor, hein ? É sa komansé, la, bann dalon Sin-Pol, la. É zot i vé in ti poulé. Hein ? Pou mèt dan ti poi. In asé, di amoin, hein. In asé. Ben, apré lo dé, nou fé, azot désid kèl kari fé èk lo dé zot. Kok, madam Josette. Ah, kosa ou vé manzé ? Kosa ton boush vé manzé, zordi ? Mon boush i manz tout. Ah, mé la boush, ouais. J'aime bien les légumes, j'aime bien le kok, tout mi yèm. Tout ou yèm. Dakor, donk nou komans mèt lé krevèt ladan, sa fé koi ? Parske voilà, té in pé konzélé, donk sa va déjivré in ti pé, mèt in ti pé dolo dedan. In ti pé dolo dedan. É apré, sa komans lé zépis, non ? Voilà. Parske sé sa lo nèr de la guèr dan tout kuizine, avèk lé zépis. Hein ? Ouais. É lé zépis kréol, abitièlman, sé koi ? Ben, lay, zinzanm, lé zoignon, tomat, lo tin. Voilà. Tout sa, koi. É i fo donk demoun pou ash zoignon. Voilà. Hein, na Julie laba, sa ash zoignon. N'est-ce pas ? Hein ? Angélique, lay. Hein ? Na bonpé de kuizinié, hein. Laetitia, aou ash koi ? Je fais les légumes, moi. Les légumes, hein ? Dakor, Atoumane, la min dan posh. Ah, moin, ma pilé, moin, la pilé. É sa, sé koi ? Bin, nou, nou ash le poulé, nou. Ash le poulé ? Ah, lé bon, mé sa va èt kou, ash le poulé, lé bon ? Bin oui. Ok, lé bon, nou atak alor. Lé bon, alé. Lé jenn. Lé jenn, oui. Fodra zot i aprann. Moin, ma pi laz, moin, pou aprann parske mintnan, donk, sé pou sa ke ou fé pa. Voilà, exactement. Hein, ou lès lé bann jenn. Julie, toi, tu fais quoi ? Arrête. Ça épluche quoi ? Moi, j'épluche les oignons. Ça épluche les oignons ? Oui. Pourquoi ? Parce qu'il fait pleurer. Parce que ça va me faire pleurer, oui. Et Angélique, toi, tu fais quoi ? Moi, je vais faire, Ça épluche l'ail. Angélique, pourquoi ou na in ti voi konmsa ? Bin, la di, fo pa koz, Ah oui, mé la, ou pé koz in pé pli for. Dakor. Lé bon ? Oui. É ou sa fé koi ? Bin, moin, sa éplush lay. Éplush lay. Voilà. Lé bon ? Préparé in pé lé zépis. Hein, é out zong lé bon, la poin problèm ? Hein ? Out zong. Oui, la poin problèm. La poin problèm, ou nora pa le gou de lay dan out zong. Non, non, t'inquiète pas. Lé bon, alor, dakor. Alor, hein, hein, é Laetitia, li, sa fé ? Moi, j'ai fait les légumes, j'ai taillé les légumes, je les ai épluchés d'abord. Et voilà. Dakor, alor. Alor, kosa ou na konmsa konm légim la ? Parske Calix la di sink frui é légim. Mé sé koi lé sink frui ? Enfin, sink frui, non. Sink légim. Sink légim, hein ? Sink légim èk in frui. T'as de la citrouille. Nou sanz in kou toultan. Voilà, sitrouy, ouais. Eh, gard sitrouy, Calix. Ah, sa sé sitrouy la kour. Ouais. Ah non, pa sitrouy la kour, sa. Sitrouy la kour pli gro ke sa. Jean-Claude, zariko vèr, sa sé kari la gout. Sé pa bon pou moin. Sa, sé pa bon pou nou, ti. Voilà, apré. T'as du navet, là. Lé navé ? Ouais. Eh, sa, sé in vilin mo, sa. Ou koné ? Pourquoi ? Ah, pourquoi tu dis ça ? Parske a shak foi, kan kèlkin i koné pa fé kékshoz, i di, t'es un navet. Ah non. Ah non ? C'est l'expression française, c'est pas moi. En général, on dit t'es un naze, quoi. Ben, nul. T'es un navet, non ? Bien, ça commence par un N, c'est pareil. Ouais, ouais, ouais. Après, des pommes de terre aussi. Pommes de terre et aubergines, aubergines, tout ça, là. Ah, on dit aubergine, mais on dit brinzèl. Ah, on dit brinzèl. Et brinzèl en créole. La Réunion, brinzèl. Hein ? Oui, brinzèl en créole. Brinzèl en créole, hein. Ouais, ouais. Et comment ça fait ça, un petit massalé comme ça ? À l'étouffée, ouais, on va mettre des épices, on va faire ça à l'indienne, massalé, hein. Ouais. Ça va être, un peu silon, avèk silon. Ouais. Ouais, avèk ti pay, silon, bien ti pay. Voilà, ti pay, hein, la culture indienne qui aime ça. Ouais. Hein ? Moi, j'aime bien la cuisine indienne. Ah bon ? J'aime beaucoup, oui. Ah ouais. Pou in kréol, lé pa tré. Lé pa tré feng shui, nou va dir. Ah bon, alors. Mais c'est un créole, il mange rien que légumes, donc voilà, maintenant, il est comme ça, et, il est comme ça, ouais. Hein ? Parske ou lé véjétarien ou véjétalien ? Alors, mi diré végétarien parce que, en fait, on a gardé le fromage, le lait, le beurre. D'accord. Donc, le poisson. Donc, non, pas de poisson. Ou lé pa véjétalien, non. Parce que le vrai végétalien, lui, il mange que des légumes. Voilà. Voilà. Il mange pas de sous-produits animaux et puis voilà. D'accord, ok, alors. Bon, ben, nou revien talèr, alor, hein. Ok. Mé sa, ouais, in pé bann moun la atann koup volay, moin, hein. Eh, ou fine mèt tout tablié, ou ? Ben oui, ben lé pré la oté, ke la i manz, non ? Ah, ben oui, ben nou la di konmsa, aswar pèrsone na poin zanfan pou li donn délé. Voilà. Hein ? Bon, mé sa prépar la pat. La pat. Pou moin fé pin kroustiyan. Le pain croustillant, alors, hein ? Voilà. É kosa na dedan, hein ? Mé la, mi sa mèt la farine. Ouais. Apré, kosa ou na mèt dedan ankor ? Dolo avèk de sèl. Mé bon, mi lès aou alé rod dolo. Oui. Apré, mi vien, hein ? Dakor, ok. Lé bon, hein ? Ok. Lé bon, parske ou lé shèrshèr d'lo. Oui. Hein ? Shèrshèr d'lo. Hein ? Eh, vo mié in shèrshèr d'lo k'in shèrshèr d'or, parske mon shèrshèr d'or, i trouv zamé lor. Ah oui. Hein ? Sirtou, moun i trouv pa lor, moin. Ah, i trouv pa lor, la ? Lé bon, la, ok. Eh, sé in afèr, ok. Sé sa koup volay la, hein ? Ben, malbar, moin, malbar, i koup volay. Eh, malbar, i touzour koup volay, hein ? Ah. La, la, mi fé le volay pou Chrissy fé avèk le ti poi. Le ti poi. Ben. Hein, poulé ti poi, alor, hein ? Poulé ti poi, zordi, Chrissy, lé bon, alor. Té, Calix, ou savé ke mon pla préféré, sé sa, poulé ti poi ? Ben, ou la di amoin sa lindi. Hein. Ben, mi èspèr va kontan. Ouais, koté, oui, toultan, oui, i fé pou nou mèm, donk. Fé in kou pou Jean-Claude. Fé in kou pou moin. Fé pou Jean-Claude. Hein, lé bon, fé in kou pou moin, alor. La pou la gout ladan, la. La pou la gout ladan. Ou la oubli zoignon vèr ? Non, li lé dan le zardin. Lé dan le zardin. Mé la, i fo sa rodé. Parske i fé noir dan le zardin, la. Té, ma di aou sa. Hein. Ma ashté, moin, li di pa bezoin. Ou film pa moin, la ? Mi film pa ou, moin, la. Si, mi film pa ou, moin, la. Non. Ben, ok, nou alé rodé, nou dé, lé bon ? Hein, ou vé mi sa rodé pou ou ? Lé bon, alor, ok. Té, la, i fo mi film. I fo mi koz èk zot, i fo mi sa rod ankor zoignon vèr dan le zardin. Non, mé i fé noir. Non, ma la ashté, ma la ashté, moin. Ou la ashté ? Oui. Lé bon, alor, ok. Ah, le zé, la, nou, ékout, la, non, ouais. Ah bon. Dakor. Eh, ou plish lay ? Oui, mi plish lay. Plish lay ? Kontrol, la. Ben oui. Hein ? Tout sé bijou la pou plish lay ? Eh, sé vré, bann Malbarèz i èm bien boufé bijou ? Bah, bien sûr. Hein, akoz sa, lé tipik bann Malbarèz, sa, non ? Ça fait partie du charme des Malbarèzes, n'est-ce pas ? Ah bon ? Donk, i vé dir ke Malbarèz i pé pa viv san bijou. Mais pourquoi est-ce que vous voulez centrer sur les Malbarèzes ? Non, mé pa santré sur les Malbarèz, hein, voilà, mé ben, sèlman konmsa ke in Malbarèz, i fo toultan in bijou. Non, toutes les femmes sont apprêtées et voilà, elles aiment bien se faire belle et il n'y a pas que les Malbarèzes qui aiment se faire belle, donc voilà. D'accord, alors, ok, lé bon. Mé ouais, Laetitia, Laetitia, tu aimes les bijoux, toi ? Oui, ben, oui. Presque à la limite, c'est vous qui fabriquez les bijoux. J'ai fait un peu, ouais. Hein, d'accord, parce qu'on a un super bracelet, tu peux montrer ? Ouais, tu peux. Hein ? Le bracelet, c'est vous l'a fabriqué ? Super joli. Oui. Hein ? Voilà. Et comment ça se fait qu'on est devenu aussi, comment on dit ça, Polyvalente. Oui, polyvalente, fabrique des bijoux aussi, voilà. Ben, c'était des occasions. Et des fois, dans la vie, tu sais, quand t'as une occasion, ben, il faut savoir pas la rater. Ouais. Donc moi, c'est ça. Et voilà, je regrette pas aujourd'hui parce que c'était une super expérience. D'accord. Et tu fabriques encore les bijoux actuellement ? Pas du tout. Non, pas du tout. La personne avec laquelle je travaillais est partie en métropole, donc ça veut dire qu'on n'a plus de matériel. Et puis c'était à l'ancienne, quoi, hein. C'était vraiment du forgé. Poinçon, marteau. Voilà, le creuset, fallait faire fondre l'or en paillettes ou voilà. Et puis c'était assez compliqué, assez physique. D'accord. Eh, mé sa, ouais, in ti mamzèl laba, hein. Ah, osi, i èm bijou ? Oui. I èm lor ? Oh, plus argent, plus argent, ça. Plus argent, hein ? Oui, ça dépend de ta couleur de peau aussi. Ah bon, d'accord, alors, ok. Donc, quand on a une couleur de peau un peu plus foncée, on préfère de l'or, et quand on a une couleur de peau un peu plus claire, on préfère de l'argent. Voilà, exactement. Donc, ce qui m'y comprend bien, c'est que quand on a une couleur de peau un peu plus claire, on est plus économique. Non, c'est pas ça. C'est pas ça, n'importe quoi. C'est pas ça. Ben non, c'est pas ça. Hein ? C'est pas ça, alors. Bon, d'accord, alors, ok. Eh, mé la, sa plis lay, moin, sa va. Oui, la, sa plis mon lay. Ok. Dani, ou na vréman la mèm pos zordi. Ben, kosa mi fé, Jean-Claude ? I rokoné pa ou, la ? Donk, gard tout sa d'moun la, kosa mi sa fé. Ah bon, alors. Nora dé travay, mé bon. É la, mèm pos. Eh, la proshèn foi ke sa le fé, rapèl la dernièr foi kan le Steven Zourit la ? Non, zourit o zinzanm. Zourit o zinzanm, sé bon sa, hein ? Sé bon. Ouais, ouais. Proshèn foi ke sa le fé anou la. Ben, mi rapèl aou, moin, de prépar menu. Prépar menu. Hein, nora dé bon afèr. Hein, nora dé bon afèr. Parske aou lé spésialis dé zafèr in pé atipik, ou, hein ? Fé kréol dan tan lontan, oui, oui, piman, tout sa, hein ? Ti roti a lansièn, tout sa la. Roti a lansièn é tout. Oui. Ah, lé bon, alor, ok, alor. Bon, ben, nou atann sa avèk inpasians, hein. Oui, nou va romèt sa. Nou va romèt sa. Hein ? Lé bon, alor. Mé la, se soir, moin la invité, parske na asé d'moun, na asé. Dani, fé amoin plézir, s'il te plaît, mèt in kou d'min dan out pos. Voilà. Sé koi sa ? La midité, ouais, pa moin ki fé sa. Ah, i voi pa ou la fé sa. Eh, ma di aou in afèr, mi kroi ke ou lé le sèl madam ki gingn fé travay se boug-la. Hein ? Parske ali la, hein ? Ali la, hein ? Li fé pa, li travay pa ditou, li, kan li vien isi, li la min dan pos. Non, mé la ma di li fé. Ou la di li fé ? Ben oui. Ah, ben oui, ben lé bizar parske ali zénéralman la, hein ? Ou antann dir, non, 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 li koz bonpé, mé li fé pa. Ah oui, bann vié moun lontan kosa i di. I vo mié ou vèy in moun. Alé, di pa sa. Ma di aou in afèr, nou lé dan télé, nou la. Mi signal aou. Hein ? É dan télé, i di pa ninport koi. Non, ma pa di, di pa, non, ou la pa di, ou la pa di. De tout fason, koman ou la fé, ou tir tout sa, koi. Ah ben oui, konmsi pou sa tir tout sa, hein. Ébin, afèr kréson la. Mé an fèt, krevèt. Ah, pou mèt dan lo krevèt, sa, alor ? Voilà. Lé bon, alor, ok, alor. Mé la, zot... Eh, vien m'ésplik aou, Jean-Claude. Ben, lé bon, ben, ésplik amoin, pou in foi, ésplik amoin in afèr i fé. Voilà. La, la direksion, mèt pa ninport kosa. Fo pran rienk lo tann, ou voi lo ti rasine, fo tiré. Ouais. Apré, pran rienk sa, apré sa, ti dékoup sa, i tourn sa in kou, apré, lé bon. Mé kan la fine fé tout sa, épi bonpé i rès pi bonpé. Non, mé sa, la bezoin sa in ti pé, oui, oui, la bezoin sa. Donk, dan lo krevèt la, i mèt pa bonpé kréson, alor ? Si, mé fo mèt sa. Parske sa, kan fine kui la, i rès pi bonpé, sa, apré ? Non, sé sa, avèk lo kuisto laba. Mé alé, alor. Mé alé, di anou fé sa konmsa. Non, lé bon, dakor, alor. Mé alé, alé, alor. Voilà. Hein ? Lé bon, sa va alé, alor. Mé bon, bonne continuation, alor. Hein ? Mèrsi. Alé, bon. Donk, kosa ou la fé la ? Bon, la pat. Alé, la farine. Kosa la viann la ? La farine. La farine. De sèl. De sèl. De lo. De lo. In ti pé la koulèr. Sé koi la koulèr la ? La koulèr, sé sa. Ah, dakor, alor. É sa, i trouv sa ? Dan magazin zindien, zarab, non, di magazin malbar. Magazin malbar. Voilà, dakor. Excusez-moi, monsieur. Oui, dakor. Apré, mèt zoignon vèr. Mi atann lo zoignon vèr dan lo zardin bien fré, laba, bien préparé. Zoignon vèr pou moin, la. Vas-y, va rodé. Rodé, moun koné zoignon vèr, parske avèk moin, parske moin la pèr la nuit, moin, koné. Ékout, moin, néna in gro biou, la, sé koi sa ? Eh, lo travay profésionèl, la. É la, ou néna out machin Kanal Austral, tout la. Bin oui, moin oblizé, sinon, moin na d'moun, kan i lav mon linz, i rod tap amoin. Ah. I di mon linz lé sal. Dakor, alor. Hein, é laba, i fé tomat. Oui, lo poulé fini, la, nou ras tomat. Dakor. La, nou remèrsi Kanal Austral. Avèk Jean-Claude d'avoir invit anou isi, parske toultan nou rogard a la télé, la nou lé a la télé. Ah, lé gayar, lé gayar. Lé méyèr èt la ke Ah oui, la, moin, ti lanbians la, Kalik lé la, toultan moin a la télé, moin azot partou, voyazé sur Madagascar, Maurice, tout sa la. La, nou ansanm, é fé plézir, moin, koi. Ah oui. É apré, isi, i gingn bien manzé, i gingn bien, non, non, i gingn pa bien. Kan Jean-Claude la di amoin sa la, ma la mazine, é la kaméra, mi di, kaméra, Kanal Austral. Hein. É in ti pé, ah oui, voilà. Konm koi, kaméra, i fo pa pèr, hein. Nou la réisi, bin, voilà. Lé konvivial isi, hein. Nou lé kontan. Mé moin remèrsi azot bien pou zot émision ke zot i fé pou bann mizisien kréol konm i rogard. Mé lé super cool. Sé in big up pou zot, mézami. Ah, mèrsi, voilà. Kontinié konmsa. Lé bon, mèrsi, mèrsi. Lé bon. Big up azot. Ok. Sa, sé dé navé. Ouais. On diré dé karot, mé pa koulèr oranz, mé koulèr blansh, hein ? Sé sa, hein ? Sé sa, ouais. I fo pa se tronpé. Tu risques pas de te tromper au goût, hein. Ouais, au goût, non. É i paré ke navé na pa bonpé de gou. Ah, si, ça a du goût, mais c'est un peu comme le radis, en fait. Ouais, ouais, ouais. C'est un peu fort, hein, comme le raifort. Ouais. Oté, kosa zot i fé dan lo fénoir la ? Sa, bagèt zoignon, sa, té. Hein ? Sa bagèt zoignon, sa. Mé zoignon lé gro parske, bin, la lès pousé. A in moman doné, apré la, ou gingn pi lo flèr d'oignon, ou gingn lo zoignon karéman. Bon, sé sa, lé bon, bagèt, ouais, sra bon, bagèt zoignon, lé bon, sa, bagèt zoignon, lé bon, sa. Ouais. Hein ? Lo tin, lot koté laba, hein ? É pèrsi. Pèrsi, lé dovan laba osi. Alon. É pèrsi, zoignon vèr, kotomili. Ouais. É la proshèn foi, vo myé fé la kuizine la zourné, hein, parske omoin konmsa, ou gingn alé rod tout la ousa, dan lo fénoir, pou alé rod sa, lo tin. Voilà. Mèrsi. Ah, sé lo tin la. Oui. La, pèrsi. Sa pa pèrsi. Ah, pa pèrsi, sé Jean-Claude. Sa, si, sé pèrsi, sa. Mé isi, pèrsi la, hein, pèrsi de Frans, voilà. Ouais. Sé bann gro, gro kalité pèrsi la, Dani, hein. Ou la vi sa, gro, sé lé bann pèrsi la, hein. I koup pa tro lo koton parske tro gro, sa. Ah oui, i manz pa koton, hein. Sa, pèrsi de Frans, sa, non ? Pèrsi de Frans, ouais. Mé isi, lé tro nul, tout sa lé in pé pli gro, la, i apèl sa de Frans, ouais. Ouais. Erèzman, mèm pa tro gran. Sinon, té apèl amoin in boug de Frans. É ou koné poul de Frans, ou, Dani ? Oui. Hein. Kan i di lé blan, poul de Frans. Bin, hein, kan lé noir. Kan in pé mèg, lé noir, i kour partou, sé poul péi. Oui. Mi pans sa osi, non, asé, hein. Ouais, ouais. La, nou na pèrsi, zoignon vèr, lo tin. É lo sèl truk i fo vréman la limièr. Kotomili, kotomili, sé sa. Kotomili lé la, la, ou voi. É la, ou la vi kotomili i komans fé flèr, hein, parske sa, sé in afèr dékoup plant la, hein. 15 zour pli tar la, hein, li lé bon, li, hein, 3 semèn, li komans fé flèr. Oui, apré, li komans fé flèr. Bin, hein. Mé la, mé sa i tien in ti pé konmsa, Jean-Claude. Ouais, bin, pran in ti pé konmsa, apré nou la trié laba, non ? Sa fé avèk sa. Bin, mi koné pa, moin, kosa avèk sa. La di anou, vien trapé, nou la ni trapé. Bin, piman, mi kroi, oui, néna. Donk, pa bezoin. Épi, aswar la, pou lé rod piman, la, lé in pé danzéré, hein. Mé bon. Voilà. Lé bon, la. Bin, nou sava, la. Alé. Atansion, i glis, la. Lot téléfone. Ou va fèrm dèrièr, alor ? Ma fèrmé, alé, azot. Nou la invité, zamé nou pé arivé in foi laprémidi. É apré, le soir, nou lé É, ou té fé kat épis. Et vous avez le poulet, les camarons. Mèt la, Jean-Claude, mèt la. Sa lé fré, sa bon zépis. Lé fré. Sa lé fré. Li san bon konmsa. Sé la, sa de Frans. Ah oui, zépis lé fré. Li vien ramasé dan la kour la mèm la. Dakor, alor, ok. Ah oui. Sa oui. In bon mason, i fo néna dé bon zouti. Ah oui, in bon mason, oui. In bon kuizinié, i fo néna dé bon produi. I fo néna dé bon produi, dé bon matérièl. Voilà. I fo néna tout sa nafèr k'i fo. Kosa i fé in bon kuizinié, in bon kouto ? In bon kouto, in bon marmit, in bon pilon. Ah bon ? Ah oui. In pilon oubien in kalou ? Hein ? In pilon oubien in kalou ? In bon kalou, in bon pilon. Ah, ou koné kisa lé lo kalou, kisa lé lo pilon ? Ah, mé lo kalou, lo pilon, mé, hein ? Tout lé ansanm, lé dé lé ansanm. Ah. Ouais. Bon, lé dé lé ansanm alor. Si na pa lo kalou, donk, oui, pa ou troi, si na pa lo joker aswar. Hein ? Li va pran joker aswar. Li va pran joker, alé. Li va pran joker aswar. On va prendre un petit plat pour mettre dedans. É sa la fini ? Non, sa plis hariko. Sa fé koi ? Sa plis hariko. Ah, i plis hariko la. Oui. Ok. Calix, ou fé avèk in gro marmit konmsa, ou ? Eh, sa, mèt volay la, rouzi in ti pé. Ah. Sa fé. Si, sé pèrsi mèm sa. Sé pèrsi de Frans. Oui, parske tout sa lé gro, sé de Frans. Sé sèlri. Non, mé sé pa pèrsi kréol. Sé du sèlri, sa. Non. Mi koné pa, moin, ta ma gout avèk ou la. Mi di azot. Té, lé vré, sé sèlri, sé pa pèrsi. Dani, vien isi, s'il te plaît. Dani, vien oir in kou isi, la. Eh, sé koi sa ? Eh, tronpé, hein ? Sé Jean-Claude, sé ou, di amoin sa pèrsi ? Mé oui, mé dan lo fénoir, tout lé sha son gri. É lo mésyé la, li trouv bizar, pèrsi, lé osi, lé fèy de silaz. Donk, nou la di sa pèrsi de Frans. Pèrsi de Frans. Mé pèrsi de Frans, sé sèlri, alor. Mé la, ou va, moin té koné pa si dan mon zardin lavé sèlri. Bin voilà. Ou di aou ? Mé non, mé lé bon, i pas. I pas ? Mé fé in ti soup aswar. Bin, nou fé in ti soup. É ou sa fé, ou sa mèt pa dsi konmsa ? Non, sa sé konm dékorasion. Dékorasion. Voilà. Voilà. Donk, lé pa grav, alor. La dékorasion, lé bon, lé pa grav. Lé pa grav, alor. Lé parèy mèm. Lé bon, lé bon. La, mé sa fé ke, sa fé revenir poulé la. Ouais. É déza, ti vé manz sivé. Ah, sa fé sivé, alor. I fé revenir, apré nou va oir. Apré nou va oir, alor. Apré nou réfléshi. Bon, donk, na in pé o ti poi é in pé o sivé. Voilà. Bin, lé bon, alor. Mé ou pé pla, mon Dieu, alor. Bin, momon, fini pa, soi nou manz ziska domin matin, 5 èr. Ah, lé bon, alor, ok. Konm la fèt 10 zour. Fèt 10 zour. Eh, sa, sé hariko vèr ? Oui. Sé bon. Kan i manz pa sa, apré, poukoi ? Poukoi ? Parske sa i fé lèv la gout. Ah bon ? Bin, la gout lé pa bon, sa. On va éviter pour ce soir, alors. Mé bon, sé pa, de tout fason, moin, lé sink frui é légim, pa tro pou moin, hein. Hein, sa, sé pou moin, madam, madam Las. Madam Las, hein. Sink frui é légim. Madam la, konm lapin. Ah bon. Sé navé, alor. Ouais. Donk, koup an ti morso konmsa, tousa. Ouais. Voilà. Lo kalou, lo pilon arivé ? Lo kalou, lo pilon, é koi ? Ah, é ou koné, ou ? Mi koné pa tro, moin, zistoman, mi demann lansien, mèm, moin. Ah, Kali. Mé Kali osi, défoi, i tronp, li koné pa. Sa, kan nou rogard Kanal Austral, moin, Kali lé la, ke sa, zordi, na, moin la anvi vni, koman la di Kali lé la, la. Ah. Ouais, vit. Fo bien ékout Kanal Austral, la, la, i mank Malboro, la. Ah, ah bon, mank Galva osi. Ah, Galva. Ah, mank Bernard osi. Ouais, mank Bernard. Ouais. Tout sak i fé ke Kanal Austral lé sak i lé. Ouais. Voilà. Sèt émision-la, ou koné poukosa lé korèk, ou ? Ouais. Parske la, la banna i gard in pé lo repa ke nou fé, parske konm la, bann shèn konm la, la, boushon gratiné, pizza. Ouais. La, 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 i vien pou lo ti poi. Ouais. Èske i fine manz krevèt avèk kresi ? Kréson. Kréson, tousa la, bann shèn i koné pa sa, sa. Ah bon ? Pizzaria, boushon gratiné. Ah, moin, mi préfèr lé jenn i fé plis lo meni du, ouais. Kréol. Ah oui. Lé pa difisil, sé koi, zis mèt in pé tomat, zoignon. Lé sinp, lé fasil, hein. Oui, ok. Hein, é la, ou mèt dedan, la, la, moin mèt zoignon vèr. Lé bon. Mi mélanz bien mèm. Ouais. Apré, mi koup lo pin an transh. Oui. Mi plonz dedan. Mi mèt dan luil, fé frir. Ah, dakor. Koman i apèl sa ? Pin kroustiyan. Pin kroustiyan. Eh, ou koné, ou la koni lo pin pèrdi, lontan té fé sa ? Oui, oui. Lo pin pèrdi. Sé parèy oubien sinon lo pin pèrdi, sa va èt, non. Lo pin pèrdi, sa va èt du lé, de sik. Sé tou. Ah, dakor, alor, ok. Apré, i plonz lo pin dedan, i fé frir, lé dou. Ah, é sa, sé in ti gadiak, sa, oubien in ti... Oui, in ti gadiak pou nou manzé. Ouais, in ti apéro, hein. Voilà, nou fé dernièr minit, konmsa. Lé sho, i manz avèk rogay la katine. Ouais, é nou, li lé zone konmsa la, sé safran oubien la koulèr ? Non, sé la koulèr. Sé zis la koulèr alor, hein, sé pa safran, hein ? Oui, sé la koulèr, non. Sé la koulèr. Lé bon la. Mèt in ti pé dedan. Dakor, alor. Ok. Voilà. Angélique, ça avance bien ? Oui. Ou la pa ploré ? Non, ça va, je tiens le coup. Tu tiens le coup ? Eh, une astuce pour pas pleurer ou pas ? Bah, tu clignes pas des yeux. Tu clignes pas des yeux. Kosa néna dan lo pilon, hein ? Lay, zinzanm. Sèlman lay, zinzanm pou linstan ? Avèk de sèl. Avèk de sèl. Gro sèl ou ti sèl ? Ti sèl. Ti sèl ? Oui. Donk, ou pil sèl fin ? Oui, mé in pé gro sèl. Mé kan li lé fine fin, poukoi pilé ankor ? Hein ? Sa sé konm la kanpagn, sa, la kanpagn, la kanpagn, la kanpagn, la kanpagn. Poukoi la bat ? Mé ma rien fé, la kanpagn. Alor, poukoi ou pil lo sèl lé fin, déza ? I fo pil lo bann lay, lo zinzanm, tousa la. Ah bon, dakor. Ouais. Mé bon, ou pil lo sèl fin. Hein ? Ok, ou pil lo sèl fin ? Ah, moin ? Non, mé konm sa sra... Oui, i ariv. I ariv pil lo sèl fin ? Kan ou di ou pil lo sèl fin ? Oui. Mé si li lé déza fin, poukoi sa pil ali ankor ? Je sais pas. Dakor, alor, sé bon. Bon, mé mi lès aou pil lo sèl fin, alor. Non, mé konmsa, i sra pli fin. Ah, i sra pli fin. Voilà. Oui, an fèt, li pil san toush lo zinzanm. Ah, li plish pa o zinzanm ? Ouais. Parske, ah oui, li plish zinzanm. Bah oui. Parske ou koné ke tout la savèr lé dan la po zinzanm. Donk, si ou anlèv la po zinzanm, na pi de savèr, n'est-ce pas ? Non, na pi de savèr. Voilà. Julie, tu fais ça aussi, toi ? Bah oui, apparemment. Ah, aussi ? Bah oui. Ah, dakor. Luil lé sho ? Luil lé sho, nou komans la, volay dedan. Sé bon ? Sé rouzi ali. É sa, sé pa in sivé, sa, hein ? Sa fé sivé, madam Josette, la bous i grat, pa sivé. Sé bon, madam Josette, la bous i grat. Bin. Sé bon, alor. Ébin la, ma retourn o zardin parske parèy ke sak nou la apri talèr, lété pa du pèrsi, mé sété de la sèlri. Or, la sèlri, i paré, sa fé gat lo manzé. La di amoin konmsa, alé dan lo zardin, épi alé rotrouv in pé pèrsi pou zot, mé du vré pèrsi, pa bann pèrsi zorèy konmsa. Sa, i paré, sa sé pèrsi zorèy, pèrsi de Frans, hein, la sèlri. Mi koné pa poukoi nou néna de la sèlri dan mon zardin. Ma zamé su ke nou lavé de la sèlri dan mon zardin, mé lé pa grav, hein. Ébin, la, moin, sak mi sa fé, nou sa éséy d'alé a la shas o pèrsi. Mé mi kroi ke la poin tro, tro pèrsi. Lo dernié pié pèrsi ke ma la trouvé, ah la, sé in pié pèrsi ki dat apépré de 6 moi. La pi ditou pèrsi, parske dopi 6 moi, nou koup dé ti bransh, dé ti bransh dési. É la, mintnan, i rès pa in touf ke la pi de pèrsi dési. Alor, si la poin pèrsi, bin, va fé avèk, hein. Bon, alé, pa grav. Té, i fé pitié, lo pèrsi. Mé bon, alé. Mi koup in ti pé konmsa, hein. Sa, sé in pèrsi kafrine, parske li lé frizé. Parske ou néna osi pèrsi malbarèz. Sa lé in ti pé pli droi, hein. É pétèt sé la in ti pé pli droi, hein. Sa, sé in pèrsi malbarèz. Té, fé pitié, lo pèrsi. Parske la pi de bransh, la pi de, oh la, la pi rien dési. Bon, sa va fé avèk sèt néna la. Bon alor, nou sava alor. Voilà, pi pèrsi. Omoin 50, hein, bon. Mason, bin. Té bin, néna in ta, néna in ta mi rant. Pi domoun la, moin sa mi abit, mi di, mi abit Langar laba, Bois de Neuf Saint-Paul. Ousa Langar la ? Langar, sé in ti landroi. Talèr out mari kakim pou rod fé in zès, komi demann aou ousa ou abit. Ah, mari lé trankil, li kas pa la tèt ou. Lé bon, pa de problèm. Non, la pa de problèm. Té, mé zot la, la, hein ? La, néna in afèr avèk ou, Josette. Non, hein ? Pou kozé la, poukoi la kuizine la, té. Ah bon, dakor, alor. Ah, an parlan de kuizine, sa, sé koi sa ? Sa, sé tomat ma fé bouyi pou moin fé rougay dakatine. Ah, ou la fé bouyi lo tomat, ou la pa fé griyé, ou la fé bouyi, hein ? Non. Bin, voilà. La pa la plas pou fé griyé. Ah bon, ou la fé bouyi, lé parèy, hein ? Apré, mèt mon dakatine dedan. Dakatine, hein ? Voilà, oui. Voilà. Le mélanz, apré piman, é apré zoignon. Ouais. Sé fini apré. Apré, sé bon, alor, in ti pé de sèl osi ? Oui. In ti pé de sèl osi, dakor, alor, alé, bon, ok. Angélique, kosa i ariv aou ? Hein ? Kosa i ariv aou avèk sa la ? Il est en plein travail. Kosa ou fé avèk sa ? Mèm sa ashé. Ah, sa ashé ? Oui. Mé bon, alor, dakor. Konm li la, sa ashé. Bon, mé la, dé ti, koman i apèl sa ? Fé pa bouké garni, moin. Ouais, le thym avec quatre épices. Garni la viann, moin. Garni la viann ? Bin. Hein ? Apré, mi azout le bann zépis, fé mezir, va dir. Lé bon, alor. Alé, aou, démar out afèr, mon frèr. É ou sa démar koi, out poulé o ti poi ? Ouais, mon poulé ti poi, mi sa frit touzour in pé la viann. Fé frit in ti pé la viann. Ouais. Hein, mé la, ou sa fé in ot fé lot koté, la. Oui. Ah, mé lé bon, la. É Calix, moin, moin. Calix, sé mari aou ? Calix i port pa la piès, sa, zordi. Hein ? Ah, i port pa la piès, la. Non, mé... Ah, ou port la piès, zordi, la. Mé sé mari pli gro, le mien. Ah, dakor. Calix lé zalou, hein. La di konmsa. Ali i port la piès é mami pli gro ke li. Sa konpliman, sa. Nou i èm konblaz, nou. Mank zis piman dan mon rougay. Sé bon. Mank zis piman la, alor, hein ? Zis piman. Ah bin ouais. Eh, lé gayar, hein ? Eh, kan le tomat lé griyé la, la méyèr gou, kan le tomat lé griyé. Oui. É sirtou kan lé griyé si fé d'boi. Ah oui, té. Ouais. Mé la, navé pa la plas laba, la dé mésyé pou fé la kuizine la, may, may, pa zot, oh la la. Hein. Donk, mi fé moin mèm, té la. Hein, dakor, alor. Voilà. J'attends le piment. Tout in pé, hein ? É la krevèt lé bon la, non ? Bin, fini. Krevèt lé bon, i mank amoin le ti rougay apré, le ti rougay kok krevèt. Ouais. Ah, ou fé in rougay la kok krevèt avèk sa ? La kok krevèt, ouais. Ou sa pil sa dan pilon, koi ? Mi zèt pa rien isi, mi zèt pa rien. Fé frit ali, apré ou pil dan pilon ? Fé frit ali, rousi ali konm in ti pé tomat. Ah. É apré, kraz dan pilon, ouais, mix ali. Ah. Lo ti krevèt lé la, apré, lo krevèt fine nétoiyé. Oui. Ti krevèt saté, avèk lo bann légim. Voilà. Nou lé pré, nou, la ? Ah, lé pré, ah oui. Bin, lé bon, alor, mé pou koi, ti vé pou 10 minit, in ? Mé bon. Sa, ou pé fé avèk la po osi, si ou vé, mé la po lé vréman dir, in. Kosa la arivé, la koup in min ? Zot min lé tann. Sé vié, sé in vié bobo, sa. Ah bon, dakor, alor, OK. Moin, mi fé atansion, koup in min. Oui, bien sûr. Fé atansion. Le couteau est dangereux, c'est pour ça. Non, le couteau est dangereux. En bon kréol, le couteau est dangereux. Est dangereux. Voilà. Ouais. Ah bon, parske néna moun i parl in pé pa koz kréol, tiens, la, voilà, la. Hein, i fo ke ou aprann in ti pé a parl kréol. Oui, je parle créole, je suis née ici, moi. Bah oui. Mais beaucoup français quand même. Mais on utilise pas beaucoup le Z. Non. Pas beaucoup de Z. Non, c'est pas feng shui. Pas, ah oui, pas de Y aussi, non ? Non, pas trop, hein. Ah, et le K ? Ah, des fois. Ah bon ? Et qu'est-ce qu'on pense du KWZ ? Du KWZ, j'aime bien. T'aimes bien ? Ouais. Ah ouais. D'accord. On va mettre les oignons ? On va mettre les oignons. Oui. Ma mèt in ti pé Noilly Prat. Ah oui, d'accord, OK, in pé vermouth alor, hein ? Vermouth, apré, mi larg in ti pé d'vin. Mé bon, alor, OK. Ah, ékout, sa, la. Hein ? I fo rovnir su lo poulé, la ? Bin, nou mèt in ti pé d'boi dsou. Ah, é sa, sé koi, sa ? Sé la kok de... Voilà. Krevèt. La kok krevèt ke sa fé frit ali bien. Oui, sé mon kouzin. Mon kouzin pou pèrd ali laba. Ah, té pèrd ali la, hein ? É ou atann de fé ? Atann de fé ? Bin, apré sé de fé. La rienk de fé, atann. Atann. Ouais. Lé bon ? É, kosa ou fé avèk boutèy de vin la, ou ? Ah, la, mi sa débous sa pou Kali mèt dan son sivé poul, la, li sa fé in sivé poul, madam Joseph. Hein ? É la, oblizé donn in ti koudmin, hein. Bin oui. Partisip in pé. Voilà, bin, é i avans bien, hein ? Ah, i avans bien. Gard, la ral in kou lodèr, vid pa, vid pa rien. Fo kolèr, la. Fo kolèr. La, dali pou boir, la lèr sa. Ouais. Sa konm goulou la, la lèr pou dali. Ouais, lèr pou dali. Eh, demann in kou Zozèt, son papa, koman i apèl, la ? Zozèt la demann papa koman i apèl. Mon papa i apèl Simon. É alor ? Simon koman ? Simon, té, Simon Koutay. Papa, mi fé in gro bizou. Non, je t'aime. Té, ou di amoin in not non. Eh, koné kouzin Maïbron ? Bin. Bin. Sé koi kouzin Maïbron ? Di amoin sa, kosa i ariv ? Hein ? Kosa i ariv ? Mi koné pa, moin, demann ali va. Té, Kalis. Kouzin Maïbron ? Di amoin son papa i apèl Simon Dépierre. Di ali. Simon Dépierre. É la, banna la antrinn fé in spès lamayaz avèk in paké kari. Mi koné pa kosa i lé. Atoumane, ou koné kosa i lé, ou ? La, le problèm, sé koi ? La, lavé di amoin o dépar, i fé in kok masalé. Ouais. La, le kok masalé, la transform an sivé. Oui. É laba, sa fé in poulé ti poi. Néna bonpé poulé la, non ? É isi, sé in rougay, la, li pou fé son fritir la kok, sé la fritir la kok sévrèt. Sé bon sa ? Mi koné pa. Nou va éséyé, nou va, konm di banna, nou va gouté. É si li gingn lapandis, koné la kok sévrèt, li gingn lapandis. Bin non, mé non, konm la, li... La kok de ri, lontan, li di konmsa, fo pa manz la kok de ri, parske li gingn lapandis. Non, non, a lèr de zordi, lapandis, sé in kou pli rapid. Konm la, banna i aspir lapandis, hein. I aspir lapandis, koman sa i fé ? Bin, i tir dedan. Hein ? I tir dedan. Ah bon, alor, OK. Bin, lé bon, OK. Konm kan i vid dan in loto, na mékanisien i aspir de luil dan mon loto. Ah ouais, ouais, moitié de luil i rès dedan. Bon, la lé for, hein ? Ah ! Hein ? I ariv ziska lot trou d'né ? Dan mon trou d'né, lodèr i ariv. É sa, sé pou rougay dakatine, sa, hein ? Sa pou mèt dan mon rougay dakatine. Pa tout, hein, mi mèt in ti pé parske Christy la bezoin. Voilà. Voilà. La itiliz in kou lot tout la, la. Ah, la, mon rougay dakatine, sa pas ou sa kas se soir, la. Sé bon. Koi arivé ? Le tchoutchou. Tchoutchou ? Sa, Zak, li fé, zot i di tchoutchou, la, non ? Alé, Sisou, li, alé, Sisou. Ah. Alé, sé tchoutchou. Ah bon ? I apèl konmsa mèm sa ? Mi koné pa. Ah bon ? Ah, moin, tout apèl siflèt, moin. Koman ? Siflèt. Siflèt ? Mé avan, kan té souf dedan, té... É la, ou pé rovnir ali konmsa, alor. Ouais. Sé bien, bien frit ali, alor. Bien frit ali, kok krevèt, hein. Bien roz mèm. Ah bon ? Avèk ou, zèt pa rien, isi ? Zèt pa rien, hein. Zèt pa. Avèk in krevèt, zèt pa rien. Hein, hein. Tout lé bon dan la krevèt. Tout lé bon. Sé konm le koshon. Konm le koshon. Voilà. Zèt pa rien. Sé bon. Calix, i avans out kari ? Ah, parti, la. Lé parti la, mé tout fé in kou. Mé bon. Dans l'eau, faut mettre dans l'eau. Julie, qu'est-ce qui se passe ici ? Rien, ben, les aubergines commencent à être moches. Il a pris un coup de vieux. Voilà. Flétri. Ouais. Josette, kosa sa fé ? Sa fé salad, salad gro tomat, konkonm. Oui. Avec du poulet, blanc de poulet. Voilà. Ouais. Hein. Ah, ou pou la kuizine la, hein ? Oui. Sa, ou yèm sa, ou, hein ? Ah, té, mi ador la kuizine. Ouais. Ah oui, mi mèt mon bann zafèr si Facebook, ou atann, néna komantèr, koman i fé sa, koman i fé sa, mi di azot. É koman i fé pou alé oir sur Facebook laba konmsa ? Koutay Josette. Koutay Josette. Mé néna troi Koutay Josette, hein. Lequel lé bon ? Oh là là, la, mi... Sa i fé la kuizine ? Sé in koup de shové ou sé li mèm ki fé ? Ki... Ou koné pi ? Koné pi. Koné pi. Sé pa grav. Li koné pi. Ouais. Na troi. Li koné pi. Ben, sé pli, hein. Sé pli, na troi, parske mi té pé raté. Ben, mi va shèrshé. Shèrshé. Voilà. Ben, nou va shèrshé. Voilà. Shèrshé. É ou boi avèk le né ? Bah oui, faut sentir, ouais. Le vin. C'est du Beaujolais ? Hein ? Tout le temps. C'est la saison, là. Oui. Hein ? Tout le temps, mi boi avèk le né. Ah, tous les ans, mi boi avèk le né. Ben, ah, parske néna la part des anges dans le vin, ou koné ? Ben oui, exactement. N'est-ce pas ? La part des anges. É le vin, i yèm sa ? Ouais. Hein ? Sé le sèl boison alkoolizé k'ou boi ? Non, na dot. Na dot. Hein ? Mé avèk modérasion, bien entendu. Bien sûr, oui. Bien sûr. É ou fé in pé la kuizine, ou, Angélique ? Oui. Ah bon, é kosa ou kuizine konmsa de bien ? Ben, moin, mi préfèr la kuizine kréol, an fin de kont. Ah bon ? Ben oui. É ou kuizine osi la kuizine kréol ? Oui. Ah ouais, ouais, ouais. I paré, momon, ke papa i fé ke bien manzé laba, non ? Voilà, exactement. Ah, donk sé pou sa ke tanzantan ou mont Troi Basin. Voilà, exactement. Ah, dakor. Sa manz momon. Voilà, fé in ti koukou momon, papa. Oui. Ben, mon papa, Ou fé momon, alor. il est décédé, voilà. Mon papa, ma maman, ben, coucou. Coucou à la famille. Oui. Ben, sur Trois Bassins, voilà. Ah, banna i gard Kanal Austral laba, non ? Oui, tout le temps. Ah bon ? Piment TV, oui, maman i yèm gardé. Ah, dakor, alor. Hein ? Pavot. Pavot. Pavot et Or. Ah, dakor, alor. Or. Bon, ben, nou fé banna in ti koukou, alor, tout la fami Or, la fami Pavot. Oui, mé bon, la fami Or, touzour été fami Troi Basin, sa, de tout fason, hein. Oui, voilà. Lé bon, alor, hein. Ils sont de là-bas, nous. Lé bon, alor, ok, la. Di momon konmsa, proshèn foi, li mèm vien fé in ti pé manzé isi. Ben, ma di ali, ma propoz ali. Non, di pa li, li ékout télé, li gard, hein ? Lé bon, alor, li va konprann. Oui. Proshèn foi, sé son tour, hein. Lé bon. Lé bon, alor, ok, hein. Calix, i avans ? Ah, sa va, mi sa donn Angélique sa gout in kou la. Angélique, sa gout ? Non, li gout de sèl, apré mi mèt le vin pou fé rédui. Voilà. Lé sho, hein, lé sho, hein. Atansion, lé sho, Angélique, hein. Mafanabé, hein. Mank pa tro de sèl ? Mank in ti pé, pétèt. In ti pé de sèl ? Eh, mèt pa tro, demoun lé malad La Rényon. Si manz tro de sèl, tonm malad. Si lé bon pou ou, lé bon pou tout le moun. Lé bon. 7,5 gram de sèl par jour é par pèrsone, i fo ke nou manz. Or, a La Rényon, nou répèt toultan, nou manz plis de 20 gram de sèl par jour. Nou noy ali. Bon. É la, ou noy avèk out vin, hein ? Ben, dèrnié kou, boi sa, la. La, mi fé rédui, hein, pou nou. Dèrnié kou, li boi sa, hein ? Hein ? Ou savé sa, ou ? Hein ? Non. Ke bann poul la, i boi pa lalkol, zot, hein ? Sèl foi ke i boi lalkol, sé kan li ariv dan marmit. Voilà. Voilà sa. Voilà sa. Pa fine rousi le kok rougay la, kok krevèt. É, ou fine mèt zépis dan poulé la ? Ke lognon. Ke lognon. La, mi sa mèt lay. Apré, ou di pa zoignon, ou di lognon. Mé mi koné pa kèl diférans ant lé dé. Sé kèl lognon, sé kèl lognon, non, non, parske ou na zoignon kréol é lognon de Frans. Voilà, néna blan, néna le rouz, je kroi. Ah bon, dakor, alor, ok. É ma mèt le zoignon, le blan, alor. Lé zorèy. La, sé kréol. Bon, ok, alor. Fé pa de diskriminasion, s'il te plaît, à la télé. Apré sa, nou, lé familié, nou. La, kosa ou mèt ? Lay. La, ou mèt lay ? Lay, zinzanm, zirof. Zirof osi, alor, hein ? É si ou vé pa, i mèt pa. Dakor, parske dan in ti poulé ti poi, i mèt osi zirof, alor ? É pa bokou. Pa bokou. Mé apré, si ou vé pa tro, i vé pa, i mèt pa. Voilà. On enlève les miennes. Alors, on va mixer. Un petit peu de sel dedans. Un petit peu de sel dedans ? Un petit peu le goût. Hein, dan un petit peu plat. Dan la kok krevèt, hein ? Ouais, la kok krevèt. Té, mé sa, in manzé mizèr, sa, té. Non, sé la mizèr vréman, sa. Manzé madar. Hein, é la, ou mèt ot shoz dedan, la, oubien na rienk lé krevèt, la ? Na rienk le krevèt avèk la po krevèt, koi, hein. La po krevèt. Ke la po krevèt. Ke la po krevèt. Voilà, hein. É la, ou sa asézone ali konmsa. Bah, é ou vé dir, sa fé manz anou, sa ? Oui, voilà, an rougay. An rougay. An rougay. An rougay la mizèr. É ou sé sir nou sa manz sa ? Ah, ben oui. Ah bon ? Ou va manzé, ou va trouv lo gou. Lé bon, bin, nou va trouv lo gou, alor. Eh, nou na krevèt la, Pierre, ba, kan nou sa manz la po. Hein ? Nou na krevèt la. Non, mé la, ou manz lo krevèt, pi sé lo rougay. La kok krevèt. La kok krevèt. Rougay, la kok krevèt. Rougay, la kok krevèt. Mé bon, alor, OK. Ouais. La promièr foi mi antann sa, mé... Mé mi fé rolèv lo mor. Ah, fé rolèv lo mor. Parske, Kaki, kan ou té fé rolèv lo mor, hein ? Ah, i lèv lo mor. Ah, moin, mi lèv lo mor, mi fé pa lèv lo mor, moin. Ah, dakor. Ah, mé Madagascar, ba, i lèv lo mor. Ah, ou vien lèv lo mor. Ah, bin, regard azot, moin, dan lémision, lo mor. Li la rantré dedan, la parti lèv lo mor, la. Moin, azot Maurice, moin, azot Madagascar, moin, azot partou. Jean-Claude, ou va pa alé, ou va pa alé, parske li film amoin. Ouais, ouais. Kan li la, in tèt lo mor la roulé par in balon football, sa. Lé gars kouri. Non, ah, koi pi la. Ah, moin, sé in tèt lo mor, la mi kour, ouais. Non, lé vou. Pi la, ah, moin, mi té koné pi, balon, la mi kour, mi koné pi la tèt lo mor ki sort de la, in moman doné. Hein. Lé vréman tèlman. Lé pa si lo papa, lo granpèr. Ah. Ah, li lé granpèr. Apré, mèt sa. Sa. In ti pé safran ? Non, mi mèt touzour in ti pé parske mi préfèr ke, ouais. Donk, poulé, sa, hein ? Voilà. Non, kom mi mèt, mi gard touzour si la koulèr lé bon vréman. Ah bon ? Mi préfèr mèt touzour avan. La, ou fé alé o feeling, la koulèr, la. Voilà. Lé bon. Parske mi èm pa kan i mèt, ouais. Non, moin, mi mèt si tomat. Ouais, ouais. Bon, té koman, mé ou mèt ali avan, ouais. Voilà, pou gard touzour si la koulèr lé bon. Voilà. Apré, ou mèt lézot zafèr, tomat, voilà, mi mèt lézot apré. Lé bon, alor. Mi mèt touzour in pé. Lé bon. É la, sa mix krevèt. Sa mix krevèt, hein. Voilà. Mix. Ladan, ou la mèt koi, ou, dan krevèt la ? Rienk in ti pé zoignon, ouais. In ti pé zoignon avèk zinzanm, lay. Zinzanm, lay. Piman. Voilà. Ah, mi kroiyé ke sa fé ali konmsa, arèt, mix pa moin. Ah, si, fo mixé, koman sa manz sa ? José, ou na in gro langaz, ou, hein ? Ah, parske sa ou vé mi fé momon, kan la néna la kri for konmsa, bélo zanfan la sort parèy. Ah, out momon, donk, la néna la kri for. Non, kan la mèt amoin, momon, li la kri, ah, mé José la gingn lo mèm zafèr. Ah, dakor, alor, voilà. Dakor, alor, OK. É la, ou mix ali, hein ? La, mi mix ali. Dakor, alor. Mi kroiyé sa manz sa konmsa, moin, donk i manz ali bien fin konmsa. Bien fin, konm in rougay, konm in rougay dakatine, sa, voilà, konm in rougay dakatine. Pa mi tronp, in rougay dakatine laba la. Mé voilà, sé in rougay dakatine. Parske la, in rougay dakatine osi, nou, hein. Mé voilà, fo pa tronpé, hein. Ah, nou rogard ali, nou rogard ali si lé bien mixé. Non, i mank in ti pé, prèsk bon, hein. Prèsk bon. Ouais, i san bien lo savèr, rogard. Sa mi sa santi in ti kou la. Ah oui, ouais, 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 ouais. Non, mé sa lé bien, bien mèm. Lé bon la, Calix ? Fini, ou tienn ali la ? Sa kouy in kou. Sa kouyaz. Ah, bin ouais. In zoli koulèr. Ouais, ah oui. La, ti rougay fine fé ? La, fine fé, la. Hein. Lé inpékab. Parèy dakatine. La, ou la moud ali solman, é pou la razout ankor dot shoz dedan ? La mix avèk in ti pé, in ti pé dékorasion, fé in ti pé zoli. Oui, mé sé tou, parske li osi pa bezoin fé rien, parske ou fine épis ali tout la. Oui, fine épis tout. Sé in ti rougay ki fé déza la marmit. A la marmit, non, ouais, a la marmit. Oui. Voilà, alor. Hein, lé bon, é i manz sa avèk in ti morso d'pin ou koman ? Parske moin, banna atann koup d'pin la, hein ? Avèk dori. Avèk dori oubien avèk dori ? Hein ? É koman i di, dori ou dori ? Dori. Dori. Ah, mi koné dori, ouais. Koman sa fé ke sa, ouais ? Non, mi dékoup la valèr de... La, li zone osi, tomat. Plis. Lo tomat konmsa la. Ou mèt lo tomat dèrièr in ti zafèr konmsa ? Ouais, konmsa. Ouais, é apré ? Apré, mi fé sa, apré mi romèt in ot. Ah ouais, donk ou fé in sandwich a tomat ? Voilà. Ouais, in sandwich tomat. Voilà. Ah, dakor, alor, OK. Sé bon ? Calix, sa sé koi sa ? Légim, légim. Hein ? Banna i di ratatouy, mé nou, La Rényon, i apèl sa légim masalé. É la fine mèt tout zépis dedan, pankor ? Mank ankor in pé masalé. La, ou la fine mèt masalé tout dedan la, alor ? In ti grin pou fé kui ali. Ouais. Apré, kan li la fine kui, la, mi azout in ti pé. In ti pé, mé dé zépis, ou la mèt koi dedan ? Ah, zépis, la, zinzanm, lay, zoignon, lo tin, i mank. Sa mèt lo tin, voilà. Apré, tamarin. Tamarin osi, ou la mèt alor ? Ah, silon, kimin. Ouais, kimin. É la, lo masalé, ou razout in ti pé apré, hein ? Razout in ti pé, la, mi fé kui in pé, sinon, ou va pa, li la koulèr. La, li la koulèr masalé, la. Ouais, mé ouais, la. Bin, mé solman, i fo li kui pou li rant, gingn la koulèr. Ah, dakor, alor. La, ou fé ti poi, la ? Mi lav in ti pé. Lav in ti pé lo ti poi ? Bin, ah, fo in ti pé prop. Ah, dakor. La, mi sa larg in ti pé dedan. Bin, larg dedan, alor. Lé sir ? Ah, mé sir. É èske ou manz ali ? Ah, mé mi koné pa, moin, sé ou kuizinié isi. Ah, mé mi donn shoval, moin. Ah non, mé shoval, li manz pa, sé ali. Alor, si mèt amoin. Ah, mi gard mon marmit. Marmit di frit, hein. Ah, mi mèt tout dedan. Mé bon. Kouvèr bien. Ouais. É apré, ou tourn talèr. Ouais. Ou Ou tourn pa tout suit ? Non, lès in ti pé, parske mi sa razout in ti pé dolo apré dedan. Lé bon, alor, OK. Voilà. Ou lès in ti pé, koman ? Ah, koman ou di, ou, kouvèrtir marmit oubien boushon marmit ? Ah, mé moin touzour di kouvèrtir. Ou di kouvèrtir ? Mé moin, kan zèn, koman mi koné si té apèl boushon marmit ? Ah, dakor, alor, OK, pa... Koman i di sa, ou ? Ouais, mé mi di koman ou di, moin. Ben voilà. Ouais. Boushon marmit, mintnan i di lé si kokot. Alor, ala. Boushon marmit ? Ben, ke mèt si kokot, i fé dézord. Dan le sud, i di boushon marmit. Ben. La ou sa fé out poulé kroustiyan. Poulé kroustiyan ? Oui, pou nou fé, pou manzé, in apéritif. Le pin kroustiyan. Oui, le pin, oui, excusez-moi. Ah ouais, ben. Lès sho. Lès sho. Lès bien sho. Kan i mèt dedan, frap. Lé bon, sa. Oubli pa de pin kroustiyan, lé jan ki rogard la télévizion. Na pa de zèf ladan, hein. Ni safran, sé in ti, na pa de zèf ni de zèf. Sé in ti koulèr ou mèt dedan. Mé san zèf. Mé pa de zèf, na pa de zèf, hein. O ka lé jan lé an karèm, i vé manzé konmsa, na pa de zèf. De pin kroustiyan. De pin kroustiyan. Eh, madam Josette la, lé danzéré, sa i koné bonpé zafèr, sa. Voilà, mi mèt dakatine dési, je sais pas si c'est bon. Non, non, donk, na dé jiri la, hein. Dakatine lé trè bon. Solman, ou lé amouré, mèt pa tro de sèl, hein. Ah, non, non, dakatine, na pa tro de sèl. Madam Josette, kan voilà, sa fine manz sa, gingn pi manz tout kari la. Si, va manzé sa. La. Allez, servez-vous. Goûtez si c'est bon. Pran in ti sabo, moin. Sabo. Sé in sabo, la. Ou fé sabo, non ? Sa pa sa. Ah, moin, mi manz pa dakatine. Donk, mi manz pa. Mi manz pa dakatine, donk mi toush pa. Ah, ou toush pa. Na pé, non, mèm vé le ti pérèt. Ah, ou vé le ti pérèt. Vé la, vé, koman, É poulé ti poi, i avans ? Ah, i avans a mor. I avans a mor. Ah, bon, bon. Gard la koman i fé. Wali, a mon avi, moin, sa manz poulé ti poi, moin. Mé manz ali, ou. Mé bon, OK. Va ni rod amoin, sa, in sékat. Hein ? Va ni rod amoin, in sékat. Lé bon, va ni rod amoin, in sékat. Kosa i fé ? Alé, tu veux remercier Josette par rapport le très bon. Bien, Josette. Kosa Josette la fé ? Josette, bien. Sé kosa Josette la fé ? Josette, kosa la arivé ? Kosa la arivé ali ? Non, rien. Rien ? Oui, Calix la di bien bon. Calix la di bien bon. Calix, kosa la arivé ? Lé bon, non. Li di Josette, trè bon son, ah, ouais, ouais, son truc. Ah, hein, sé trè bon, hein. Mé Josette lé bon marié ? Non. Ou marié èk sa. Ou marié. Ben. Hein ? Ou marié sa 15 zour, in zour ou lé èk li. Domin matin, oblizé di alé. Akoz ? Li va ankor dan sa bèl de luil sou lot zorèy. Akoz ? Josette, Josette komann aou, li. Ah bon ? Ah. Non, lé vré, sa. La poin bonom, li komann ali. Sé, gard Josette laba. Ah, mé sa domann Josette si lé vré, moin. Josette, lé vré, sa ? Ah, oui. Lé vré, sa ? Li yèm la di la fé, non. Ah, la di la fé, rienk sé la rout litoral konm la. Sa dépan dé zom. Ah bon ? Mon mari zanti, li. Non. Hein. Sé pa bon, lé pa bon, si lé bon, lé bon. Ah bon, alor ? Oui. É zénéralman, toultan, lé pa bon ? Lé bon, zénéralman. Lé zanti, lé cool. Ah. Li èd amoin fé le ménaz a la mézon. Ouais. Oui. Ouais. É ou fé bon manzé ? Oui. Ah. Ali nétoy la kour, tout, amoin prépar manzé. Ouais. É apré, kan Guy fini nétoy la kour, ou anvoy. Ou anvoy, voilà. Voilà. Banna na rienk in CDI avèk ou. Non, in CDD. In CDD. Voilà, la poin CDI avèk ou, hein. Non, CDD. I égzis pa CDI avèk ou. Voilà, ah, zamé. Akoz ? Mé pou la poin. Li revien tro shèr. Ben. Hein ? Sé sa, hein ? Oui, voilà. Voilà, voilà. É la, sa vé revnir le krevèt. Fé koi ? Krevèt saté ? Ouais, krevèt saté. Ouais. La, mé krevèt saté, sa, sé shinoi, sa ? Ouais, shinoi, mé anou fé vèrsion kréol. Vèrsion kréol, alor ? Voilà, vèrsion kréol. Mé la, néna in pé de tout, néna le lay, le zinzanm, piman. Ouais. Apré, néna, konm dékorasion, néna pèrsi. Ah, bann vilin pèrsi, ma pa tir an détay. Ouais, bann vilin pèrsi, atrap. Oui, oui, mé néna rienk sa mèm pou linstan, voilà. Koi. Apré, néna lé zoignon kréol. Ouais. Néna le... Eh ben, zoignon lé pa koupé, lé éféyé. Éféyé, voilà, éféyé, voilà. Apré, néna lé karot an lamèl, é lé poivron an dé. Ouais. É apré, mi fé revnir le krevèt avan. Dakor. Apré, mi fé le dernié, le bann légim. Ben, bon, alor. Ouais. Ok, alor. La, mèt in ti pé d'luil mèm. Voilà. Mèt pa bonpé parske ou koné, luil lé pa bon pou la santé. Pa bonpé, voilà. Hein, hein. Zis in ti pé mèm, fé revnir isi krevèt, ouais. Voilà. La, mi lans krevèt dedan. Ouais, ouais. Josette, kosa ou vien mayé, ou la ? Mi vien volé, volé. Kosa ou ni volé, ou la ? É la, pou mon pé pèrsi, kosa ou ni vol pèrsi, ou la ? Pa pèrsi, poivron, ma bezoin. Ou la bezoin pou fé koi ? Dan la dékorasion de salad. Ah, pou la dékorasion de salad, alor ? Oui. Ben, lé bon, alor. Eh, mé dékor salad, mi revien, alor. Dakor. La, mi lès pa défann kolé, ouais. Ouais. Ouais, in pé, revnir in pé. Kom lo krevèt la asézoné avèk sèl, poiv. Oui. Fo revnir in ti pé, fo pa li kol. Mé bon, akoz out kaskèt lé a lanvèr ? Ben la, fine tourné, la fine bien gagné, hein. Ah, fine bien gagné, ou la, alor ? Ah, la, oui, la. Voilà, ok. La fine gagn son doz. Ben, fine gagn son doz. Ouais. Li èm sa, ou foto ? Non, mé film in pé, moin, mi aprann koman i fé. Ah ouais, parske pou moin, sa aprann a fé la grimas. Non, mé sé dé pla ke ou na pa labitid de kuiziné. Ah, ouais, shakinn, i fo. La, kom lo ti pin kroustiyan madam la fé avèk la Katine, lété trè bon. Ouais, ouais. Mé na tro de shoz a manzé, Jean-Claude. Oui, hein, na tro de shoz, hein, kan mèm, hein. Ouais. Voilà. La, mi film in pé, omoin, mi fé in pé la mézon. Lé bon, alor, ok. Ouais. Mé normalman, lo saté i fé avèk lo poulé. Mé amoin, mi fé avèk lo krevèt. Pou bann moun i manz pa de viann. Mé moin, mi fé a baz de krevèt, kom ke lé jan i manz pa poulé, i manz pa la viann. Sé a baz de krevèt, sa, lo... Sa, sé koi ? Sé in pat de krevèt. Sa, sé a baz épisé, bonpé zépis, avèk krevèt. Sé sa k'on apèl lo saté ? Voilà, lo saté. Voilà. Sé in sos, voilà. É i trouv sa ousa ? Mé sa, i trouv, mi sé pa si i trouv isi, mé plito an Frans, an Shine. Ou vé dir, ou fé la kuizine isi, la fé in foi an Frans. Ouais, voilà. Eh, mé sé, ben, nou, nou fé, hein ? Non, ben, nou, nou fé vèrsion kréol. Shé Asia Store, i trouv sa. Voilà, Asia Store. Asia Store. Ah, ok. Ouais, ouais, Asia Store, i trouv. Parske Asia Store, laba, i trouv tout zafèr. Ah, sé in piblisité pou li, oui. Mé banna i pèy anou. Non, mé li la parti an Frans, li la ashté laba. Ah bon, ben, Asia Store, li, sa va, i trouv osi. Ouais, mé ou fé piblisité pou li, anou, nou fé pou Kanal Austral. Ah, mé bon, alor, ok. Viv Kanal Austral. Kom masala. Mé la, i san plis... Kèl odèr, la ? Ben, ils sont un petit peu comme massalé avec l'ail, ils sont un peu. Ah ouais ? Ouais. Ouais, un peu doux. Massalé de l'ail ? Non, ça sent un petit peu l'odeur de massalé et de plus l'ail. Je sais pas. Un peu un mélange. Un mélange. Voilà. Voilà. Koman ou apèl amoin, ou la ? Apèl amoin Malbar. Parske an moin, ou voi Malbar. Ouais, pa kosa ou lé, zoréol, ouais, zoréol. Ma fine di aou, mé na ke de Malbar, ke la po néna shi moin. Dakor, sa mèm ou néna. Alor, défoi, mi lé zorèy, défoi, mi lé kréol, défoi, Malbar, ou lé tout métisé, ou lé métisé dan tout. Voilà. Sé bien. Mé mi fé tout, moin. Ben voilà. É bon, alor, voilà mon salad. É la, donk, sa néna Na tomat, konkonm, apré néna sosis rozèt. Oui, ki donn anvi manzé sa, hein ? Alé, mi sa prépar mon vinégrèt avèk la moutard. Avèk la moutard ? Ouais. É la, sé krevèt sos saté. Sos saté. É la, kom la fine revnir lo krevèt, oui, in ti pé lé zoignon an lamèl, an fèyé. É dan lo krevèt, avèk ke sèl, poiv, hein ? Sèl, poiv. Nou répèt. La, mi rajout sèl, poiv, é la, mi rajout lé zoignon éfèyé. Ouais. Fé revnir in pé lé zoignon. Sé in pé kom in gro chop suey, sa, non ? In soté. In soté, ah ouais. Eskiz amoin. Pa de sousi. É néna in diférans ant soté é chop suey, hein. Ah, ou toultan ou fé manèv, ou ? Oui. É sé moin, sa, sé mon èd kuizinié, sa. Ah bon ? Sa, sé mon èd kuizinié. É nou remèrsi aou osi pou invit anou dan Kanal Austral. Nou tout, pou fé zafèr, voilà. Moin la organizé, moin. Moin la organizé. Ah, ou lé in organizatèr. Voilà, moin la organizé, moin, kom lo shèf Saint-Louis, moin lé shèf la osi. Ah bon ? Mi organiz, mi amèn, é voilà. La, apré, la, lé bann légim. Ouais. Kom lo karot, in ti pé dir, mé la, in ti karot avan, hein. Dakor, ok. É la, kosa ou rajout la ? Lo rès légim. Dakor, la, ok. Ou mèt tout dedan. Pou linstan, sé in soté. Ouais, in soté. Pou linstan. Ouais, pou linstan, sé in soté. É kosa ou mèt la ? La, mé la, tchoutchou, hein. La, mé regard sa boush, refais ça. Refais, refais, regarde la bouche. La, ma boush i fé, mon homme. Ouais, ouais. Sé tchoutchou la, non ? É la, ou rajout la sos saté a l'intérieur. La sos saté. Andan la pa mèt siav, la pa mèt sos ditou, pa mèt rien. Atann, ah, ou Bernard lé pa la. Ah. Ouais, Bernard i èm pa sa. Oui, hein. Donk sa fé in afèr. É, mé lé gayar, sa. Apré, fo voir si lo gou lé bon. Alor, koman ou voi ? Ça a l'air très bon. Julie, koman ou voi ? Ah oui, ça a l'air très, très bon. Ça a l'air très bon. Ah oui. Ou èm sa ? Oui. É krevèt èk kréson. Mé, mon bizar, moin. Fé revnir lé krevèt é apré mèt kréson dedan. Oui. É sa, sé in krevèt o kréson. Voilà. Mé konbien de pla nou manz aswar la, non ? Bin, mi I paré shinoi na nèf pla kan i fé la fèt, anou na konbien aswar ? Anou na 20, 20. Le nombre de plats, là ? Anou, nou manz, nou kréol, ah bon ? Mé nou fé kui 20 pla. Nounours. Nounours, oui, nou, mi koné pa, moin, mèt lastik dan bra konmsa la. Ouais, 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 ouais. É bin, la, i éséy. Bin, la, i éséy. Ah, i na dan marmit la. Nou voi sa. Alé, i fé dézord, in ? Ah, nou alé la, i fé dézord. Bin, mi yèm kan i fé dézord. Lé méyèr. Lé méyèr kan i fé dézord. Ouais, lé méyèr. Alor. Bonjour, bonsoir. Konm di mon gars, kan i fé tcha la, la lé bon. La lé bon. Dakor. Lé vré sa ? Non, mi koné pa parske mi toush pa marmit. Ou toush pa marmit ? Ah, moin non, sé kat gabié. Voilà. Non, lé vré, lé vré, in. Alé, oui. Lé vré sa ? Oui. Lé vré ? Mé solman, li lé for an kuizine, mé ali lé kat gabié. Kat gabié, lé pli for. Ah, oui, oui, oui. É la, konm la préparasion lé déza kui, la, lé bon, inpékab. Ah ouais. Ah, lé bon, ya, in ? Ah oui. É ladan, pa sial, pa rien, in ? Rien. Bon, ou sé kamarad avèk Bernard, sé laba, non ? Bernard, gou kréol. Pétèt, pétèt. Ah oui, parske li, li yèm pa sa, li. In, li yèm pa sa, bin, kan ou gout ali. Bin, lé bon, alor. Mé la, mèt dedan, mèt dedan, va alé. Lé bon. In ? Non ? É apré ? In ti pé de pèrsi. In ti pé de pèrsi pou gingn in ti pé la koulèr, in. Voilà. É an plis, i san bon, in ? É non. In, sa i san bon, in ? Ah, i san bon, kouzin. Eh, lé bon, in ? Sa mèm sa, sa mèm sa. Sé la ke sé bon. Alors, tu as faim ? Hein ? Oui. La faim ? Oui, ma faim. Ah bon, et dans tous les plats que nous avons mangés là, lequel vous préférez ? Ben, ma pankor gouté, mi pé pa dir aou, mé an tou ka, tout sak mi voi la lé super bon. Ah bon ? An tou ka, sa lé super bon, mi koné pa sé koi. Sé du pain pèrdi avèk dakatine. Ouais, le pain galette dakatine. Lé super bon. Ah. Ouais. D'accord, alors. Ben, lé bon, alors, ok. Na bien voir in instan. Ok. La, la, nou sa komans in ti zafèr déba. Nou koné bien Calix i yèm football lokal. Calix i yèm sa bien, li. Ah oui, i yèm sa, li. Ben. Ouais. É la, nou sa larg in ti morso football lokal. Solman domaz, ou ral pa out gitar bas, bon, domaz. Mé mi pé pa filmé, pi zoué la gitar an mèm tan. Regard, laba, nou komans. Vien, ouais, koman ? Vien. É vien. Larg, nou komans. Avoyé. Angélique, donk sé ou sa shanté ? Non, mi fé le kèr. Ah, ou fé le kèr ? Ah bon, parske le kèr, i fé. Voilà. Dimansh matin, apré la gras dominikal, payaz pronostik si rézilta final. Apré-midi, nou nora la form si térin. Dan la discipline sportive le pli popilèr. Normalman, le kou d'anvoi, kou 15 h 30. Évidaman, difizion, alé, alé, alé. Ariv bonèr, sinon tu écoutes à la radio. An dirèk, néna osi l'intégralité. An 90 minit, i fo mèt le paké oté. Pou gingn kat poin zordi, sa match shanpiona. Bon, ma ésplik an noir é blan, alor. Ah, ésplik an noir é blan. Bon, ma fine mèt, Atann, mèt an noir é blan, alor. Oui, ma mèt lo zoignon. Lé bon. Oui, avèk lo kamaron, ma mèt lo zoignon, lay, zinzanm, piman, si tu veux. É in ti pé lo tin. La mi sort mèt lo tomat. Ouais. Ouais. La mi lès kui in ti pé. Mèt in ti pé safran osi, in. Ti pé safran osi ? Ouais. La mi lès kui. Apré lo kroson, mèt an dernié. Lo kroson an dernié ? Ouais. Voilà. Konm ma mèm ma di. Ouais, di amoin. Ouais. Ben, lé bon. Pa présé. Pa présé, ben. Ben, la pou shanté osi. Lé bon. Ou koup pa tro gro, in. Ouais. Parske apré, i kui tro vit. Lé bon. Julie, na lanbians, la ? Ah oui. Ouais. Allez, regarde, hein ? Je vais inviter Julie. Ou va inviter Julie à danser ? Bon, allez. Sos kamaron. Sos kamaron. Voilà. Sos kamaron. kréson k'ou la fé. Lo kréson. Ou la finman ashé. Voilà. É la, ou mèt dedan. É donk, ou anlèv su lo fé, in, lé inportan, in. Oui, parske sa i kui vit, voilà, sa, in. Voilà. É apré, ou mélanz in ti pé dedan. Mélanz in ti pé dedan. Voilà, ouais. Voilà. Parske sé in légim kui vit. Voilà. Voilà. Non, mé lé pa toutafé in légim. Ouais. Mé nou, i apèl sa. Voilà, i kui vit, ouais. La, lo krevèt, tout lé la. La lé bon, tout sa, in ? É sa lé touzour bon, sa. Ah ouais, lé touzour bon, in. Apré, koi la, lo kréson, koi, lé pa... Julie, mé ou yèm sa, non ? Ou yèm sa ? Lé zoli, oui. Lé zoli, in ? Oui. Ah, lé Julie ? Ah, Julie i yèm sa mèm, li. Lé Julie, ouais, lé Julie. Lé Julie. La, i kouvèr pa la, parske apré, i kui tro. Ah ouais, donk, fo lès dékouvèr, in. Lé inportan, in. Voilà, bin. Lé inportan, parske apré, sa ni tro kui. Ouais, ouais. Ouais. É lé méyèr kan lé in ti pé, konm ou di, krokan. Ou la vi konmkoi ke su Kanal Austral, nou aprann bonpé de shoz, in. Mé nou aprann tout shoz, nou. Alor, lé bon ? Lé bon. Sé k'ou la komansé la kaskèt la, sé dovan, ou kroi, la kaskèt. Ah, mé la, mi sava, moin, la. La, sa va, la, sé pou sa, alor, in ? Eh, kouzin. Nou i yèm sa, nou. Ah oui, touzour, sé la kuizine, sé... Ah, nou domèn, fami, la kuizine. Kouzin, kouzine, matant, niès, tout. Kouzin, kouzine, mi ador sa. Ah oui. Lé bon, alor. Donk, tout lé bon, la, tout lé pré, in ? Tout lé pré, alé. Eh, out garson i fé bien la kuizine, in ? Oui, profésionèl, sa. Profésionèl. Épi la min é tout. In ? Ah, ou pran ali ? Ouais. In ti pé. Li la rien sinpleman, sak ma fé. Voilà, alor, kosa ou fé kui konmsa zordi, la ? Bon, bin, promièrman, ma fé in ti saté, in ti krevèt saté. Ouais. Avèk in ti, ankor, lo krevèt saté, i zèt pa rien. Ah. La ramas la kok pou fé in ti rougay kok krevèt. Oui. Avèk pèrsi, tout sa la. Dakor. Akonpagnman. É apré, la suit, sé mon kouzin la fé. Sé mon kamaron é kréson. Kamaron kréson. Voilà. Voilà. Konm in ti sos, anfin. Lé bon, alor, in ? Mé sé in demi. É apré sa, sé koi, sa ? Sé mon poulé o ti poi. Son poulé o ti poi, in ? Oui. É apré, Calix, olé ! Calix, li vé pi, li vé pi ni. Calix, kosa la arivé ? Calix, ah, ou la fé dé pla, ou la, isi, se soir ? Non, ma fé dé ti pla an vitès. Ah. In ti poulé sivé. Sivé ? Voilà. Sivé épi légim. In masalé légim. Masalé légim. Sink légim. Sink légim ? Bin. Bin, la di, fo manz sink frui é légim. Donk, i mank rienk sink frui, la, alor ? Non, sink légim, zordi. Ouais. In frui aswar. In frui solman aswar. Mé sé koi lo frui aswar, la ? Létshi. Ah oui, sé pou sa ke néna karo létshi laba. Lé bon, dakor, alor, ok. É donk, apré, kosa nou lavé ankor ? Ébin, sa, sété salad, sa, non ? In ? Sa, salad ma préparé. In. Néna gro tomat desou, néna konkonm, néna janbon, poulé, apré néna Rozèt. Rozèt. Dakor. Sosis rozèt. É la, pou fé in vinégrèt desi. É la, pou fé vinégrèt a la moutard. Donk, mèt desi konmsa. In hamburger, mé san pin. Eh, la, li boukat, ah oui, in ? Mi fé in ti... Non, gard bien. Atann. Gard, é film bien. Mi film ali bien, la. Voilà. Oui, oui, ouais, in hamburger san pin. Apré, in pin kroustiyan. Apré, nou la fé lo pin kroustiyan. Lo ti pin kroustiyan o dakatine. Voilà. Lo pin kroustiyan, la pran in plas pou li, mèt ali la. Voilà. Bon, bin, tout sa lé trè bon. Bin, nou pas a tab, alor, mintnan, in ? Bon appétit tout le monde, alor. Eh oui, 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 kosa, di amoin sa. Ah, ouais. Mi fé in ti kou a tout ma fami ki rogard la télévizion, pou la télévizion. Non, mé sé Kanal Austral, la télévizion, lé tro zénéralis. Mi fé in ti koukou a tout ma fami ki rogard amoin si Kanal Austral, lé Morisien, lé Fransé, tout demoun i koné amoin, mi fé in gro bizou, tout demoun. Eh, on diré ou koz fransé, la, non ? Non, mi fé bien kréol. Kan i ariv isi, ou koz fransé. Dopi talèr, ou bèz gro kréol. Lé fatigé. Non, mé kan li sava. Fatigé, in ? Non, mé kan li sava, li koz fransé, in. Ah, dakor, alor, ok, alor, bon, alor. Bon, nou pas a tab, tout demoun ? Ok, allez, bon appétit. bon. É sa mèm ou manz ? Non, atann, mé sa sé pa mon. Ah bon, sa sé bon, ouais. Ah, ma fé pèr, hein. Oui, t'inquiète pas, mé moin, mi manz ri sèk. Ah ben oui. Julie. Ah, vinaigrette, mais oui. Alors, ou lé dan koi, ou, aktièlman, ou lé dan Ah, bah, la crevette au cresson, hein. Hein ? Crevette au cresson. Crevette au cresson. Oui. Voilà. Un petit peu massalé aussi, peut-être, non ? Ah bah oui, un petit peu de massalé aussi, peut-être. Oui, il fait honneur à la... Bah, bien sûr. Hein, ah oui. Non, mais t'es obligé d'écouter ça, quoi. Mais tu commences à manger à table déjà ? Lé tro bon. Lé tro bon. Oui, mé Josette lé bon a marié, hein. Josette lé bon a marié. Ah oui. Mé li di tout bann boug. Mé banna pèr ali. Li anvoy banna. Banna pèr ali, sé lo bon. Ah oui. Ouais, la, banna té in ti pé... La pèr kaméra. Lavé in ti pé ont, mé la parti. La parti. Ben. Ben, l'année prochaine sera encore plus mieux, hein. Lé bon ? Lé bon, hein ? Super. Super. Claude. Lé bon, alor. Merci bien. Ben, Jean-Claude, sé moin i remèrsi aou osi. Sé pa ou, moin pa la. Ah ouais. Mi vien pa. Apré, la, na dé Jean-Claude, na Jean-Claude Coindin. Jean-Claude A, Jean-Claude B. Na Jean-Claude Galé. Ah bon, poukoi... Ben, li port pa galé. Non, mé sa, sé marmay, li lèv gro, ben, mi apèl ali galé, li lèv gro, gro galé, mèm la rout litoral. Ben. Dakor, alor. Ben. An tou ka, té bon, trè bon, mèrsi bokou, hein. Ben, ékout, bann zenn marmay la. Ah oui. Lo bann marmay la i fé bien la kuizine, dé zenn marmay la. Hein. Tiens, ékout sa pou zot. Lo ti krevèt poison, pa mové. Pa mové. Pa mové. Lé bon, alor. Mé sé moin, domaz ke, ouais, kan mèm in ti pé parèy, hein. A koi ? Zoué in ti pé. Li vé pa tir la po, li vé pa tir la po. Lété pa dékortiké. Li vé pa tir la po. Bon, ben, ékout, tout sa té bien, ben, mèrsi bokou. Nou artrouv la proshèn foi. Hein ? Lé bon, sur Kanal Austral, sur Piment TV. Lé bon ? Mèrsi a Jean-Claude. Alé, nou artrouv. Kanal Austral. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.